Podlediad 16. Refer to places, express opinions. It's Friday afternoon, and it's felt like a long week at the garage. Oh, nah! Oes problem gyda chi'n siân heddi? Well, mae Sian yn meddwl bod problem gyda'r car, ond dim ond problem fach yw hi. O, gwych, diolch. Siwt y Cymraeg yw hi, a mae hi'n gyrru'r car i ymweld â'r plant. Bydd hi'n dod o Aberystwyth i nôl y car pren yma. Gobeithio bydd hi'n hwyr. Ydy Aberystwyth i'r dwyfain neu i deil Gaerdydd? Mae Aberystwyth yng Ngorllewin Cymru i'r dollewin de ollewin o Fangor. Fel arfer, mae Sian yn byw mewn pentre bach i'r Aber. Ydy Aber yn Gogledd Cymru hefyd? Paid y bod yn dwp, mae Aber yn y dwyrain i'r gogledd o Gaerdy. Efallai ei bod hi wedi gweithio'n rhy galed yr wythnos yma, Gareth. Efallai, fy mod i'n barod yn y penwydd nos. Dwi'n meddwl yn bod ni'n barod am y gêm rygbi, Sianet. Dwedodd Dylan i fod yn hapus i wylio'r tîm Owen y fory. Mae nhw'n chwarae ar y chwith ger neuadd y pentre. Dwi erioed wedi bod yno o blaen. Wyt ti eisiau mynd hefyd? Wyt ti'n credu bod yn gallu ennill gyda'r tîm na? Gobeithio, a dwi wedi gweld y tîm unwaith, a dwi'n meddwl eu bod nhw'n... Wel, dwi wedi gweld y tîm sawl gwaith. Bydd y tîm arall yn siŵr o ennill. O, dwi'n meddwl fy mod i'n golchi yn fy ngwallt, Gareth. Beth? Eto?